Hola amigos de YouTube, yo les prometí, bueno no, este canal lo voy a subir al otro canal, a Yo Soy 177 Gamer. Les dije que me iba a comprar un Play, pues me lo iba a comprar mi abuelo. ¿Y ti? Lo compramos por Amazon, no está acá, pero va a llegar en una semana, lo va a traer mi prima desde Estados Unidos, porque Amazon no llega a Colombia, tocaría pagar como $1.000.000 más y eso no creo. Bueno, creo que pasa eso, no sé. Y bueno, el Play ya llega. Lo compré con Uncharted 1, 2 y 3. Voy a hacer gameplay de Uncharted 3, 2 y 1. 1, 2 y 3, bueno. Y bueno, esto es todo. Que les guste el Play y nos vemos en el unboxing. Chao.